mul oli kapis üks viski, mille osas olime sõpradega teinud kokkuleppe ja seda ei joo enne ära, kui on kolm suurt eesmärki täidetud. Esiteks Eestile iseseisvust tagasi, Eestile oma raha ja kolmandaks Vene päed välja. Mina olen ikka suhteliselt vanamees, mina olen terves 32 aastat vana aega. Teised olid veel noodemad. See siis vaks saime me 1991. aasta augustis. Me pidasime ennast mingisuguse missiooni kandjateks. Ega me keegi ju ei teadnud, mis moodi poliitika päriselt tehaks. Me olime otse mõttes noored vihased mehed. Nagu kutsuti, et New Kids Front Block. See oli rock and roll. Asi oli ka hull. Metallivarkused, röövimised, tapmisi oli palju. Ja majandus teks iga teelik kaos. Ja siis me kärpisime ja kärpisime eelarvet. Ja muidugi muutus laar korraga kõigi lihtsalt inimeste vaheliseks number üks. Ma ei saa sellest siia maani aru, miks just mina peaministriks sain. Aga kui töö oli juba peale pandud, tuleb see ära teha.